Okay, sagt er. Des steht do, die Schlacht um Kursk. Und do müssen mer alle Angriffe zurückschlagen. Mache mer. So, des heißt, mal wieder verteidigen. Do hammer Minen. Du, wart einmal. Jetzt einmal sortieren, gell? So, meine Panzertruppe 1. Die schwere Haubitze, jawohl. So mögen mer des. Und die setze mer, wo tun mer die hin? Do is der Nachschub. Hammer do, ja. So, wie schaut des aus? Die Panzertruppe. Die tun mer auf die 4. Der fahrt mal do hinten. Und er do tut versorgen, gell? Damit die Munition haben zum Ballern. Bei der T2 in Deckung. Könnte gleich reinlegen. Танкисты на связи. Так точно. Ja, Mann, schon aus, mag ich nicht. Oh, mithalten. Der Feind rückt da. Автобан. Уже едем. Батарея. Пушки слушают. Nein, Mann. К бою готов. Добро. Wieder auf Zeit. Жду приказа. Делаю. Манёвр готов. Артпозиция. Есть. Одним меньше. К бою готов. Oh, guck mal, ja, da. So scheppert von runter. Aber die Verteidigung hält. Батарея. Так точно. Die Batterie, einhalten. Танкисты докладывают. Wie schaut denn aus? Eine Stalinorgel. Linke. Да, командир. Не подведём. Батарея. Der Panzer IV, ha? Der war nur wieder ein bisschen lästig. Geht nimmer. Добро. Добро. К манёвру готов. Panzertruppe 4. Also. Da brauchen wir ein bisschen Kleinholz. Geht mal. Занимаю позицию. Ja gut, die KV-1 geht nicht. Na gut. So, das ist der Spion. Mehrere Angriffswellen. Das trifft sich gut. Есть. Ivan, wie schaut denn aus? Gibt's Verstärkung? Schaut nix aus. Жду приказа. Пушки слушают. Есть. So, er schießt noch ganz munter da unten. Der Blödmann. Автобан! Живо! Батарея. zweite Angriffswelle ist stärker. Der dort, der brödelt. Können kommen. Oh, da kommen sie. Так точно. Oh, verdammt. Mit Artillerie. Есть. Da bringen die Hexen durch. Не враг. К бою готов. Есть. Alter, Panzermarsch. Hier, ein Panther gibt er. Жду приказа. Не подведём. Батарея. К манёвру готов. Мы победим. Есть. Ура! Так точно. Da wieder. Der liegt. Können wir da mit. Батарея. Есть. На связи. Пушки слушают. Добро. К манёвру готов. Давай, марsch. Gib mir noch mal. Jawohl. Батарея. Жду приказа. Da links schon. Der Panther schluckt durch. Alter. Das ist aber. Есть. Alter, was für einer? Добро. Да, командир. So, jetzt kommen wir wieder von der anderen Seite. Да, командир. Есть. Пушки слушают. Добро. К манёвру готов. Gegen den T-34 keine Chance, gell? Готові. Ага. Pass auf, was hat er gesagt? Die Rede war ja von mehreren Wellen. Ja, die letzte war das noch nicht. Батарея. Сделаем. Патроны кончаются. Verstärkung, jawohl. К манёвру готов. Хорошо. Отъездился, так его разы. Да, командир. К манёвру готов. Schwere Panzer. Bumm, Mann, geht's rund. Добро. Ja, pass auf, die haben alle Munition, oder? Пушки слушают. Oh, da ist er. Батарея. Выполняй. Kommt mit den Tiger daher. Aber da kommt er nicht durch. Не подведём. Точно. Выполняй. Komm, das war's mit Tiger. Есть. Батарея на связи. Батарея. Есть. К манёвру готов. подведём. Есть. Автобат. Bitte, mein LKW, net kaputt. Sowas. Oh, Freunde, was kommt denn da? Irgendwelche Bomber? Wart einmal. Meine Jäger. Поехали! Kann greilig werden. Сейчас залатаем. Жду приказа. Пушки слушают. So, das war die Punktlandung. Der kreist noch. Давайте получше. Gut, na, schießen nochmal. Батарея на связи. Артиллерия на связи. Ja, und die Flak. Nix. Na gut, das ist ja gut. Готові. Сейчас. Alter, wie ist die Lage? Пушки слушают. На связи. Есть. Der ballert noch. Артпозиция. Есть. Und der Tiger. Auch den Gunner. К бою готов. Und voll im Brand, ja, nicht. Das ist aber nix. Besser. Не подведём. До тички ми. Alter, wie wird er beschossen, oder wie? Робимо. Автобат! Живо! Ja, bitte, ich muss immer noch verteidigen. War eigentlich bereit für den Gegenschlag. Батарея. Добро! Ey, der Mister Stuck. Der braucht ein paar. Ein paar von den Latz. Das. Ausgebombt, tät ich sagen. Er kreit da rum, schön. So schnell ist er nicht. Шофер на звязку. Die vierte Angriffswelle. Nur her damit. Артпозиция. Ihr Nazis. Lasst euch blicken. Летим домой. Aha, da rumpelt was. Это можно. Артпозиция. Выполняй. Ein Panther und ein Tiger. Das trifft sich gut. Батарея. Выполняй. Weg damit. Durch die Linie der Paks san die nicht durchkomme. Пушки слушают. На связи. Съездился, так его разэтак. Тут. Ага.